Dzieci z ostrowieckich przedszkoli wiedzą, że o przyrodę należy dbać. Wiedzą też, jak ważna jest ekologia i co oznacza. Udowodniły to podczas 20. jubileuszowego happeningu ekologicznego, który odbył się w piątek w Parku Miejskim. Happening ekologiczny jest związany z obchodami Światowego Dnia Ziemi, który przypada na 22 kwietnia, czyli na jutrzejszy dzień, a my już dzisiaj tutaj w Parku Miejskim świętujemy. Maluchy na zajęciach w swoich przedszkolach przygotowały się do piątkowego wydarzenia. Dzieci wymyśliły ekologiczne hasła, które zostały oficjalnie zaprezentowane właśnie podczas spotkania w Parku Miejskim. W tym roku obchodzimy happening pod nazwą Zainwestuj w naszą planetę. I my, dorośli, inwestujemy przede wszystkim w wiedzę dzieci o planecie, o tym, jak należy chronić środowisko, jak należy w ogóle szanować przyrodę. I mamy nadzieję, że później dzieci będą inwestować też dalej w tą ekologię. Przedszkolaki złożyły też uroczyste przyrzeczenie małego ekologa. Drzewa szanować. Ziemię ratować. Ziemię ratować. Nigdy nie śmiecić. Nigdy nie śmiecić. I teraz do wszystkich dorosłych. I uczyć tego wszystkie dzieci. I uczyć tego wszystkie dzieci. A to, że ekologia i ochrona przyrody jest im bliska, udowodniły w czasie pokazu mody. Pięknie. Ta żółtka elegancka. Do tego wszystkiego kapelusz. Pomysłowości i wykonania ubiorów można było im pozazdrościć. Naprawdę osobom, które pomagały przy wykonaniu strojów, należą się ogromne brawa za kreatywność i ogrom pracy. Coś wspaniałego. 20. jubileuszowy happening przedszkolaków rozpoczął obchody Światowego Dnia Ziemi w Ostrowcu Świętokrzyskim. W poniedziałek między innymi zapraszamy Państwa na spacery dendrologiczne po naszym parku miejskim. We wtorek organizuje Dzień Ziemi BWA. W środę w Ostrowieckim Browarze Kultury odbędą się warsztaty kulinarne, które poprowadzi finalista jednego z telewizyjnych programów kulinarnych. W piątek, kończąc ten nasz Tydzień Ziemi, zapraszamy na sadzenie kwietnej łąki, też na teren Ostrowieckiego Browaru Kultury. Przedszkolaki na zakończenie ekologicznego happeningu przemaszerowały alejkami Parku Miejskiego.